турар кинигэни ааҕан, хаһыаты ааҕан сайдар. Тыла өһөрө буолбакка, билиитэ-көрүүтэ бары өттүнэн. Ол иһин бу бастаан оҕо хаһыатыттан саҕалыыр үчүгэй. Бэйэтин хаастыылаахтарын хуруйуларын оҕо ааҕан биллэн турар. Бэйэтэ хуруйарга үөрэнэр, биһи оскуолабыт оҕолор араас конкурстарга кытталлар бу хаһыат ыытар конкурстарыгар. Мин маннык киистэ булаҥа диэн балаһаҕа тахсар худуоһунньуктар уруһуйдарынан оҕолорго кэпсээн иҥнайдарабын уруокка. Онон тыллара өстөр аһайдар, онтуойдара тахсар. Улахан класстарга буоллаан арый сонун ньыманы туттан ардыар хоһоон кытарайдарабын бу уруһуйдарынан. Мин бэйэм спорт балаатын сөбүлүүбүн уонна хартыынаны көрөн кэпсээн айарга, суруйарга биһиги бары үөрэнэбит. Кэскил хаһыат миэхэ элбэх билиини биэрэр, өссө сахалыы үчүгэйдик билэр буолабын. Сонуннары тэтэрээппитигэр суруйабыт, ону алта сонуну суруйдахпытына учууталбыт Клара Борисовна сыана туруорар. Бу маннык тэтэрээттэри оттон били оҕо көрөн кэбистэҕинэ түргэн баайтугумнар буоллаа дии. Ол иһин били хуруйа олорон дириҥник өйүөр хатаатын, туһанныын диэн бу маннык түөрт хайысханан саха тыйаатырыгар сыһыаннаах, саха култууратыгар сыһыаннаах, искусствотыгар сыһыаннаах, литературатыгар сыһыаннаах сонуннар хуруйтарабын. Оннуттан били оҕо биллэн турар үлэтин түмүктээх буоларын баҕарар буоллаа дии. Ол иһин маннык хас биирдии алҕастарын кытары көннөрөн, чыгылатын кытары бэлиэтээн тураммын бу маннык сыана туруортубут. Оччоҕуна оҕо интэриэстээх буолар. Онно бу ааҕар оҕо арыый даҕаны били фантазията даҕаны киэҥ буоллаа дии. Бу оҕолорун элбэҕи ааҕыаҥ, элбэҕи ситиэҥ иин диэн бу бэйэтэ маннык фантазиялаан суруйбут. Онтон аҕыс класс туйгун үөрэнээччитэ Саша Борисфоров Клара Мин бу оскуолаҕа бэһис класса үөрэниэхпиттэн Клара Борисовна хаһыат ааҕыытын миэхэ умсугутан маннык иҥэрбитэ. Ол мин Клара Борисовна иҥэрбитин ол хаһыат ааҕаммын игин бу Тииҥ мэйиигэ аман өскө игин бастаабытым. Олимпиадаларга кыттабын игин. Биһиги оҕолорбут сахалыы саҥараллар, суруйаллар, ааҕаллар, сахалыы толкуйдууллар, санааларын сатаан этэллэр уонна аахпыт айымньыларын ырытар кыахтаннылар. Онно Клара Борисовна өҥөтө улахан. Дьэ курдук кэскил хаһыатынан үөрэтии ньыма.